Babe, kenapa? Kok bisa jatuh? Kok bisa jatuh, Be? Saya lagi nyari pisang apa ini? Aku nggak tahu kenapa. Ada yang ceklek? Nggak tahu badan kenapa nggak tahu. Ya Allah, apa usia dia jalan? Apa gimana itu? Oh. Urut ya, urut ya, urut ya, ya Be. Be, urut ya Be. Aduh, minta bantuan nih. Tunggu sini Be, tunggu ya. Tolong, tolong, babe gua. Oh no. Babe gua jatuh, babe gua jatuh, babe gua jatuh, tolongin, tolongin. Gua nggak bisa. Tolongin, tolongin. Nggak bisa. Ntar tolong sama yang lain, Yang lain aja. Oh, jahat, Gua lagi jahat. sibuk, gua lagi sibuk. Apa ya bang? Gua lagi Bang. sibuk, Bang. Lihat kan yang lain lah. Tolong, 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 tolong. Pinjemin gua duit. Babe gua sakit, Be. Babe gua sakit jatuh, jatuh. Kenapa? Pinjemin gua duit. Mau ke rumah sakit. Oh no. Astagfirullahaladzim. Buru-buruan ada aja pengen buru-buru nih. Ini nih 10.000 tuh. Gua Kurang, kurang, Nggak ada lagi. kurang. Nggak ada lagi. Hah? Nggak ada lagi bener. Lu cari pinjaman lain deh. Tuh gua nggak ada lagi, nggak ada bener. Gua mau duit lagi bener. Serius nggak ada lagi. Lu cari yang lain dulu. Ayo cepet kita lu. Gua lagi. Masih, Bang. Aduh, ada aja lu Ji. Be, be. Be, kelamaan, Be. Be, ayo, Be. Be, dapat duit 10.000. Oh no. Langsung, ayo, nggak apa-apa. Emang. Emang, emang, langsung. Dari depan, dari depan, buat, Be. Oh no. Bangun, Be. Buat, Be, ayo, Be, bangun, Be. Takut banget. Tolong! Tolong! Tolongin babe gue! Be, kuat, Be! Be, kuat, Be! Babe harus kuat! Babe harus kuat! Ayo, bangun! Bangun lagi, Be! Bangun lagi, Be! Aduh, gua nggak kuat nih. Gua nggak kuat nih, udah nggak kuat nih, udah nggak kuat nih, nggak kuat nih. Babe harus kuat! Ayo, Be, bangun! Iya, bangun, Be! Nggak kuat nih, nggak kuat nih. Bang, ini bang. Bang, Pisang! Bangun, Be! Bangun, Be! Tolong dong! Akel! Kel! Bang! Nggak kuat nih, nggak kuat. Urusin deh, urusin deh. Urusin deh. Ada apa? Ada apa? Bangun babe gua. Angkatin. Kenapa? Kenapa? Bang, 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 bang. Kenapa? Pisang nih. Pisang, pisang. Ini awal kenapa awalnya? Lu nggak ngomong sih kalau kayak gini. Jatuh. Kenapa-napa ya? Kasih makan dulu dong, kasih makan dulu. Enggak, ke sini kita bawa, bawa, bawa. Pisangnya mentah, Be. Mentah, mentah. Udah makan dah. Makan, Be. Oh, enak ya. Keset-keset ya. Mana, Be? Ya, udah mendingan, Be. Be. Dah, udah mendingan. Ayo kita bawa, bawa, ayo, Pak. Itu di situ ada tempat duduk tuh. Tempat duduk, tempat duduk. Eh, sini, bawa, Gotong, gotong, gotong. Tempat duduk, tempat duduk, tempat duduk. Eh, Cik, itu beli apa sih? Mau gotong, Be. Kamu kenapa, weh? Tadi jatuh, Babe sakit. Kenapa? Be. Jatuh. Emang tadi Be kenapa, Be? Sakit. Sakit, sakit tadi. Tadi Be, Be Tadi jatuh, jatuh. Be. Babe jatuh tadi. Tadi gue dikasih apa Sekarang, tadi tuh? sekarang gimana? Tadi gue dikasih apa? Sehat, gue sehat. Sehat. Alhamdulillah, babe gua sehat. Alhamdulillah. Sekarang babe gua sehat. Alhamdulillah. Bohong, Be, bohong. Ya Allah. Halo. Tadi dikasih apa nih gua? Pisang, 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 pisang. Dari anak kecil tadi. Nah. Babe harus makan yang banyak pisangnya. Biar sehat terus. Bukan manusia ini jadi ini. Malaikat ini. Aduh. Babe makan lagi biar sehat terus. Makan lagi, Be. Biar sehat terus. Suapin, suapin. Suapin. Udah sehat kalau ah. Biar sehat lagi. Udah malah sakit, udah. Udah. I love you, Babe. I love you, Babe. I love you, Babe. Jangan sakit lagi. Nah, balik, ah. Gua di sini bukan kontrol orang atau orang gue ya. Gue istirahat minum, minum. Minum.